chinzera chao chon. Tomoro kitatoyo. Asichinjera chaito chons. Nera naronge yobo eto boy. Yes. Nera naronge yobo eto bwao. Tomoro tumutangulise Mungu. God first. Ibicho korombire. Uko ikagumu kondo ligabo matangamano. Wa ule biyanga, binyansa ego sembita to sembine. Wa golera ko charende bono nabongana. Kunyara ko nabukongana kera. Iko bire pinge bicho kore. Akakabeke. Bono tenka rasrende. Bicho kore bingari ninge uri kaironi. Dinkare ko kenda kendri kairoiga. Dia mana kosong ko mate mune bina chiroko. Akanda mamira chira. Sondo kete akande ende nganaiga. Akande garenga. Sokor. Ani bingo mujhe laga kuat kitna sokor lainga. Sokor. Lada ini lengeri. Akana ko mumura. Akana ke nyaroka. Itara chiande. Ane ke nyaroke karibu aja. Ani bichu ko noyo kwa. To ko be kakende mumu. Sobe bitenge. Ko bi ko robera gocha. Ebi akayanga kalikuwa unataka suruali kaitile mata muna kaki tumagasi mukimbisi na mache kapira kalika atia one gole na baada kingenzi anya malika itakanga akia wana wachani lingana lionsi beto kwana aseke mungo kelina abe kali mambi yanga ki wono omoelio wa mangana onsi oikirange Ekero ikirange omanya gutangasa mangana ali kubwati inga asenge ncheyon omwali wa mangana isyo ikirange abantu bose nenseos batangaserwe koba n'obungaini obungaini bw'okumanya nga amatuka nayo mwelyo omugano bwense ng'ang'oli kwera gokomenta n'obungaini bw'okusoma esukuru ekyara tokugura kisemi ekitokukwanira nga tokugura okomenta obungaini buli otali kugura oba omuntu okumanya kinga kiki muno okomenya muno ogwesoka muno ogukwana muno okumana muno okuragira muno ogutara obu nabwo obungaini ekero kwamanyire bo obungaini obwo naende omenta lingana rinde bwerite bono ekero kweritire okwerita nowetanana n'ekimbwa kitari eky'obunyasaye okwerita n'ogotiga amang'ana onsi aliaragere ense koiranane yani omanye ekimbwa ky'obunyasaye bwetange n'amang'ana ande n'emigoko y'ense n'ebinde bitariko omugoko nyasaye bwerite kurwasa amang'ana atariko omugoko nyasaye erinde okora amang'ana ako omugoko nyasaye ekero gwakorire bo bono osabe uombe sasa tomenyera amasabo Igona limbege tono musinga siki mukeri tukibwatani ne topic ngo chikataba no nyeri ni family life elinde bono katwekire omugano gwense ochikoera urange umanye kundikira lingana abo bono likoro kunga God fast bono lika ikero watanga simu mugano gwense ngangole koera bono nyasaye abe oyobweli tangani asebinto byonse elino mwana otarasekwa God first korwa senka muna Bible nyasabe number 1 abana na Bible nyasabe oyobuli tangani omuamate no emosiine nyasabe oyobuli tangani abana okora kende jonse ebe namasomo ebe nokonyoma ebe mugondo ebe nokoragera ebe nogwesoka ebe kende jonse nyasabe abe oyobuli tangani onye ninka a family nyasaye aligani uko obweli tangani God first bono lika in family life ona kertu atabire God first lika banu nginya sago kwana nense ekitabu gekoro kwanga Jeremiah 29 verse 22 bona kwa tuikwana ne watu wasaire kebiru God first kila kitu tumutangulise Mungu Jeremiah 29 verse 22 anya mwacha ne chibuku kwa kana kia mangana soma Jeremiah 29 verse 22 Ego teba asenge ncho yabo
Nyare 22 29, 22. Onchora ngoso osome 22 29. Nabe anyari kane era abwabo 22 verse 29. Jeremiah 22. Ayense. Ero. Ense. Igwa abana banyasaya abatore kanisa. Na abatomenyete ebinyoro. Igwa nonye ndurima. Lakini ngora wetere yogi. Igwa ekera omugano bw'ensoro yange kwera Bibiliya omanya goteba ayense Igwa lingana ly'omonene. Igwa lingana ly'omonene Aya naro omonene agoteba. ngayibona egento nategete ne point gutema ayense igwa lingana ly'omonene ekiagera omugano bw'ense obeirange kwera ayense ikini nkyo koranga likinya sawo kwana bona igakuomana igagosorora igagechiri igagogete igategete goteba igatebire nakimo koranga likibungeki uno muibule korataga omwana oria utarateba nganga kikware gati goteba onye ta koranga libuya ngore mukinyo ne suguri omurunguji omwana oria iko kangobora lukwa matanga no manyete muno chanete dole kwa kwirite ndane lintara gosoki diba kwa gukwana iko ayo omwana oria amangana nari ngorochi kwa nacherera gotakwana diba kwa batanga amanga mange abantu bakuni iko kuratangasa omwana oria iko nari atari usona mugakore ngo yo yarenge bobe ono kanti gora kwana go onyoro mwana okorengere nera ne korengere igunga kero kende mama tata gitieke kero kende mama nanta gitanto meroche nakibono nagende gakuna kundange yo nabwate mukaro kende mangana nda kwana ari goche kogera mba isiko babobe tiganda ategerera ule nana bakora goche kwani gonga kemuntu utagontika kemuntu mara gatatu yo mangana tarima ayense igwa lingana lyomonene ekiagera omugano bwese nkwerore igonga ense God first utarakora kintu gyonse nduigwa nayi nawe igona inche mnaye enka abutore inche naye toiwe lingana na manya sa mnagoteba nga matukana yo mwerio elite muna moko gendienka none liumana omanye muno kuomana ekerengo tuomana otingo ko mutingo mambi to kolanga muntu kanisa yona atanga se atari koja gote kuruseti anyende moyo oinyore mangana ali kwatanga sta linka liumana ligaetana dirimo gatanga bona rero litukulitangani toko ende kenyoro kelio mubiro na kwana nyasi aboka na musiara na sandrusi ini moja gutari murani muntu mane kenyoro diri kwatingo ketoka bo mutingo kama ngane kenyoro oko bange sabari agabura ine to ko chisa chiri gocha kontari kyano mate ngasimo gotari uri kwatingo rere kama ngana na ho gotanga na kongeti to gocha njiri yakwani aina to gotari muntu kenyoro onye komanye kane to bobe kenyoro ense na beta gitiga mangana ense aye kanisa igwa lingana lyomonene oborandi bwito kurwasinka guchibinyoro igobo chigosareka wetera sichimbo cheto chiritimate ateba ogotingo ko muntu ngo gotingo kiraro bororo bato bororo ngo ero muntu otingo lirio kwanete kuiba ngaturi mu Kristo lakini ense emanye tengana mu Kristo wana ira banekina tureti mana bakristo ngo andoro bagambi mugambi utumiro ngaki oyo ne kanisa numutikonesi numutikon numurisi ukuminga gaki ngibona ngo tayanda mutale kora agenda gaki mura igwana umugambi nechi besoi nje mangana kanisa taria atu ache kigambi ganda bimna ndamete ayane koroche kanisa dorikeli tori stokuchi
Tumaita bakamina bangi bali sita yeka. Wakati wabeka bakamia matamu wa Kristo. Chunga ense aba Kristo taba abantu bagusaba tumanya matuka nayo mwero mangana kimukuminyo kyaso mugambi bwango mangana kimwale kora kwanansa ba Kristo bangena ronjutura saba gambi mungino yamana ala to gukwana kibabu takurere ngora ngira ngora yoma to musaje muna sumbuye igo murobora bikyo so murobo kamba nene ganda mukibo mugambi anteri ngakyo mugana ne murumu amate kwangire genda barumu mugambi mwana gona achirega mumuromino tayo muna nache munondo che no mugondo tinda nona mache nari kwisi mugambi one mukamune bali ande bano utanga ambere tibuya gandigere mumuromino no mate samenyete nkiyonda kumurangira mwo mugambi urati ko bumuro bwa mino mugambi umurangira mwo mugambi muna bano tinda iri nyumba igonda iri siko munondo che ngamuna ngombe yari ngibweri iri gitenga imenda Gono mugambi ole kugambira umurumi aba kunguba sacha bando kugambira ibinyoro wotikire mine koi yana lina acha bono nyigamba nikoromuka ni kwabe tubo gambi unchandi ngajiyare no makanyore kenyoro utama edi samenya ngete mu asaru siamenya te tuma tino abantu biyari robata tino kono mugambi ko bade bari musai tuma bari utwa murangi acha kabono anyense ese tingo gete family la futoria mangana ali ukagita butambi ikene ikindi kiruruse nandi kira ko gachi wese ko muguru so musange bantu lyo maremere abane to gukora mu mati kisoti kibichoreti ubese ko bichur karayo tsa ko buga na na rote baso ekena keke monte ke cyarure cyaje mahate ke ko kwana ka go atabi uno mo chinga basama mukorana mate bitu atabi utoro ndole kishoro libisa ikia ni nyaroji ni nyamenyerete na nchina ayata ebiu andi mune ndo balisi banta bakisa bakaka mate ti hango te mulisi intuni ndo bakungu bachaje te bobe yona ate ga muno musacha kabisa ngwa to mukungu igo ko mu utoro mu kwata bana nko ya nanda se pasta ko na gante mu na bobo lisi eri das kaso era andi ari onko ko songo na so mete amate to keri das kaso re to na ko so era ngeli kuwemo mabura kwa polisi uyomba ona lene tuakanye ko polisi yo welinga kwabe kiundu wana babo etamune sasa tuta cha moino kera matenga nko irale tasika sonda ngeli ona acha ko ntacha ongo kanye kamune mboge bekera mabera mayu ko polisi tinsali ngolende mu polisi yomba bake kanisa akungwa polisi na barandi to chayire nabona abate family futa ne ko manye nkong iyo kagere ngateyo to chayire bobe to mbeti to ko radia senju ye wa yus ngano bad mare kya ko burukanya kaya mate ngano muri story ku chikokora kene onye ko chesa ave ndate dia balisi banda ko rangi uno pasta polisi uratimo ona to ye ro polisi to tachile me hongo you I'm telling you God fast igabana egara to tangare ti yeso ako da chebi goti o etamo ino ikaranza atabanga kende nkiliga tokuli yo tuasa bobosi naruwe mwana ke mubaire na rene gitari kabayo baka mara kwa batu chiri kwa kila kili kwa kugeza aja igo baka usiwa sabi rio wakwe faini kia toru etbesa kia toru kucheke ganja umane watanga no morisio aya tebera matangazo utachire na botulire gorero ya sai ubiri tanga uma ana matuko yo mwale muradi wasa ese na botulire yo esu mitumba mbenge tena gataya hapa enche bwata bwati nyebo kaboki ngwana ringa I tell you, I'm telling you the truth. Ayense iwa ense na nanje tokote banya mangana ngo anyasana. God first. In family life kila kitu tumutangulize nani? Mungu. Proverbs chapter 3 verse 6. Okay. Uso ukaketenga bana tole
akera bantu muna basibete birebi babegete chiduki biya chikomeka meka chikanchuka amini walking kageto ko iko ko nganya bane kristo nana amenyeto keita oko genda pi yako de la framo nayo rangana mani nguchi muna wana ora wa munesa nguje bali mona ayagenda kericho ko wancho tocha naondeka osunyi ko genda ko wancho genda no tagaenda no koleta mara bana mchezo God first kila kitu Mungu mbele aya go baroche mno baroche bakomeka makaiga acha amini oje de kalicho misi emerangani sato ekemo yasita Nengera lyo monene igwa ayense orengera lyo monene omoro kiasi chinjera chao chose omoro kiasi chinjera chao chose nere naronge yobo eto wow God first kila kitu Mungu mbele paka noneka rukuburuka mugondo paka noneka ruwaka chitende omutanga ni Nyasaye paka liro ile konda ata bantu barero ekonda obwataga obwato bachagari obwata bwoko urabega jwa sumu gaga tusiringi komi bakaiwa agakanga kaka agatuntu akara gana kora uyechi nande ugaga kama kaka igo bwatire konde bone chiai yana te kama yakero ubwate te konda ebene yecha agotore ebene yokuburuga ebene yechitende bwate konda nande buruga muna kwao ituko ndiro rarara nchana ikyari muna kwaro sibuya nande mambi okongo na yakoranki musiara ninchuna nande dimuna waka nande nchumba ona kuna konyorega sikuna konyorega lakini go waka na kap ko tuntu obende moino rokomera kejima muna lili kwaro ne ndum mukungu ngati mukata komo ene ka akili nchitoka ende mukimu kwa tara bakora muna siba sechiri watu kuteto kwa kwanda tawa mukungu kyo bone tesiego tesi tani muna ati tana ade kaboka siba seri kwa mwa ile nge chiaki ngore kaburi aba kwa yemero nanga siri 300 chikagenda kucha mabubu ngyo tangere siba sinako sebe tanga siba sechiri kamwaka muna mumanyite no mate kungali muna ke kuburu mote kwa kazi nuga kimwa kwane te kama ko chikutiriro mugondo gati utakari ni masoko mukungu mugondo ari chiba soko komokonya mokona nakana utika toreda tukoro musacha omo yabona ndi che kanyoro mugondo yo komanya na jiro mukungu ka ona watu gweri ngeti nare to koro bese china mukungu ta ko ni mopi nko ora kinta ko igoko kutagete ko kolega asi oire konda yo kuburwa yo korga siende yonsi korega sino moyo yomo muna nyasancha oko afi nande nyasancha oko achinguru olindo nyorere na ya bana bao na nyore sabuni kuru kono moyo yomo na liyo tarare nchara mama utanga ni Nyasaye nere na oruke chinjera chao chons no boy to bwa wensi bwo mongi no ruka no mongi no changa ki na nchen konye na nyera ben konye to konye ne twesi akokone kuburwa na yo mukona kabesa chikuru mun tari atu tubere wogo tuntubera tori ko chikwa ugasipi paka liore nchara igo okero mutanga ni Nyasaye na to gosoma niga mambine to konyora gasio tiringe ekyaro matenge no bisiao oikokore buya nande mami orangeri we nande mami ogende yende onya kora gere ngenche yo onya sawo ko bangere ni chinkondo komenya ndo abachebuo ndo ali abana God first Mungu mbele kwanza kila kitu ina family fira konya bantu ina bantu aba bataranyora kene bagokonyekera akore buya anore ni njira kora gere abana ikegere basacha mbare bamenye tenka asokoreta abanenka lakini bana tamanye tione lieta lakini hesabu na abata bana batana bwati lakini moli lieta leo mwana akokati no mukungu manyete inje nawe abana bana sai chinkanchire abakungu bamenye tuna abakwirire bana baburaka lakini musaja abigete rongi nando kwate byara 10 akotarambiro na mahorosi wakumiga kibono musaja muno yo isabu kiage tibono no muboli umwana nkira sire ngata ko tabipi oli ngina
Ngakyo yako maswali kumina yake abana batano mbwate na ni mkuli. Eno koleta abana se lakini kibako ni tamaniti. Asaba kurara tamaniti. Eyanga bakubika tamaniti lakini abana nsaba bwate na ngina nane. Nkianda lakini yetu tamaniti. Ine family kutora ngaina abato bakungu bacane ketekenyoro abwata abana saba akuragiri umusaja uragiri abana n'umusaja uri moyo. Why? Kwa sababu hawa wote hawajamuitisha Mungu. Hawajamuita Mungu. Ndio tunasemesha watu hawa tunawaita mawaita ili wapendane na kila mtu ajitolee kufanya kazi. Ajue yeye alioa akazaa watoto lazima achukue jukumu. Bali utikiro mukungu abana bose pia abana 8 na ayeno yokianda n'umukungu 10 amanya abana sibakuri yanga bakubeka aseba kurara musacha abwata amagoronsi yanga na era kubeka afuta no asibete baka magoma akutale para no. Ora tamante kile mukungu goche kanisa gocha na ibiriro. Hiyo ni mbaya. Kwa sababu Nyasaye mbara mutanga na sobugi mubwabo. Yono mukungu na rwatu musacha utali gocha kanisa bono ni aro kama ruwa obekense ote bitatanga nkone na akutanga niri nayo bwatero kapukuyo musacha. Na no musacha yo gandete tenkai gaboje obwata ameno sala sina mbiri munupi. Goti tamere ntiti tamere tipo seito mai. Na incha kandeta bwata ameno simunu 32. Timere ti yone limoga mona nga chisemno ngaini usumu sacho na kumanye linto tokonya bana ba liba kangu kwere konda ndagiri musacha ndagiri abana chibweka bakungu mali bametu na babura kabana Nyasaye ukuri nyo mukamu mburo kwa mora mabere gati mumurone gati mwana no kote fombo gati nyata chitu kuli kumiri mbona kandetera abana inkamuragiri limure ndagiri abachukuru baba isikibana ndagiri abachukuru baba murabana bono gakinga kimwana bwa banyana gacandika paka nyono muiburi ore ya asokuragiri abachukuru ikera atakete sabu ya abachukuru tategesa kama muroye ngina nkolengere bali sana utatiga batari ko nyakotero babwa tuburu kera akorera abachukuru chisamuri useire ngaka nomu murano hare agwati chinkunya kibako akunyuja ngobo chere no amenyete abana atikete ngina na mukale niyo mbaya. Oma Mungu wasasi wangina wasabera abana baita bamura batutikira abachukuru bube ono bagwa chingeme chunya kibako no agwa chingaba sasa na bakungu banywera amarwa onywa amaru yechinko otika abana baye kabachane gete na mukaire chikonda amenyerete orete mechando bwaye musacho ole moyo. Hapana. Tubatenga Nyasaye gakunyara byose badasi Nyasaye bamurangeri atawapatie hekima na maarifa. Abana baito nabayiburi bale nabakungu tumyomete babe nabarwa abantu bachitekenyera umuna bakungu neranyo kinga kibuisi nerora kana saba kungu bana matangamano ndakorabukira chikono muno muntu tabwati musacho ole moyo no ingi tokosomia kanisa nitokosomia abantu ba Nyasaye ni kuambia watu ukweli wa mambo nera amanyenga nanyu umete nanyu leta abana achukue jukumu la kulisha watoto. Mwana wete nyumba na wete boli mpaka echo bone ni ndo musala kuti mukungu wecho ya bole tosoba acha kucha kanyo echo nanyu mate ndo bine meto ko gwa bantu to sikurandi bona ngitokorandi ya bantu to batebe abana manya saha hangina nyoba le gamba tali ko kwana tigamba kwana bachande gite gendo bwata abachukuru babana bamura bane bali moyo abamura banyometa abakungu babwata abana lakini bono ninja abachukuru nkurage munaise uzengina nimwata abachukuru babana bana baisike bataraganda chimbobo bareka babwata abana abaisike batatu abana babere abachukuru 6 nabo mumurandi 6 12 abo baisike barenga bataraganda nani yetatarabuli na hata majiko sana ada usitako kenda lakini abana barenga babere na baisike barenga batatu kero musika abana babere abantu 6 abachukuru boka komenta nangina abuna abana babachukuru ngabo mumurambaro ole moyo na mukale mbwati na abana baisike mbaro Nyasaye angete babwata abachukuru aya abaisike mbaro bachite chimbwobo kero kendo mugako yaga kwa bamuraba mugako bakamoseri gusingina byara bagaita reno ana abana 5 yani bachukuru kyokurenda abachukuru ko twachisamulire ngabo omaneko nale ngulionyo walikayo hautaziba bana wa Nyasaye tuko na sita. Mungu awe mbele kwa kila chambo Bible mbale ga bate mijanu mne bana Nyasaye kya to ko materia ga ende buwaji musacha ka kwete
bamuroba mu musacha bakamoseri bakamutagorera nyumba usengina byara kamoseri usekende kikaba mbamutagiti ucha na abana bonsipi na abana basikimba bwati mukamumura na bwati abantu abakisambulire ngora atwara mungino abachukuru umanye woche kanisa otera suprano wanye yesaje toke bana wanye sai kiagera ndora tanganya sai nere nako dan ilo range kemungeki hani ekemungeki ngamali abana wanye sai ibijukuru ibinde biri usenga aminto hani ndukuri bono amali gankolera nkinko buyabiri binga mune bimanu bichisisi Orengera liyo monene. Abana wanye sai ayomo Kristo rense torengera liyo monene Omoro kiasa chinjera chao chon. tomoro kitatoyo asichinjera chaito chos Nera naronge yo boeto boy. yes nere naronge yobo eto bwao tomoro ki tumutangulise Mungu God first ibichokorombire uko ikagumno kondo ligabo matangamano wagole biyanga binyansa ego sembita to kusembine wagolera kucharende bono nabongana kunyara kona bukongana kera iko bire binge bichokore akakabeke bono tenka rasrende bichokore bingari ninge buri kaironi dinkare ko kenda kendri kairoiga byamanya kusongo ko kurumate mune bimna chingoko akanda mamira chira sondokete akande ende nganaiga akande garenga sokon ani bingo mujhe laga ko baat kenyas sokon inga sokon bada ini lengeri akana ko mumura akana kenyaroka itara chiande ane kenyaroka karibu hoya ani bichukuru nyoyo kwa to komeka kende munu opebi kende ngubikoro bera gocha ebi akayanga karibu unataka suwari kaitire mata muna kaki tumagasi mukimbisi na mache kapira katika atia one gore baada kingenzi anya malika itakanga akia wana wachani hani nori nyona bo nome ke mono byo biko songo kagocha okubyara kiri ko wake sabu yokorera kuchinda mbirora waje kuiko terembe wabatanga ekali mukamurera munasoka taliri mukamuna bichete kona batoro ni chai busu wakachitende kusukumura basanga ka igachete liri kugoroba bari saa 12 nane saa 1 kumura yako bitabinga yana mwaba akoni kusonga alikisana kigeni akakapuwa bali biasa bigo ojoka kona na ro ojukira kona bokombe uche kona korumambi pakari goroba na yagoja ngioko abandi kuraba ata bitumana kabuyu gatabu sukari ngenda bana babo kobeka na musibe kom la ko batume kyumeli okenda kona tari go cherera matigana cherera kona binte byatigeta mama tabuati linda chenera ro skende muna cheta livia ochigo charande livia obeke na ona boro mu mama otige bicho ko biko na merere God fast biyo si mchezo mutanga ni nyasaye nera nago etyo boeto tomoro kya sinjere cheto chance wetoro gosaba no ko baba merere no ko babegeno ekero gwata bazi kuri muna abayiga tigana ndo mono munta comment na handa burto bondo kuruga ki ngombe yakora yaje kusikingiri cyane getije kiyane ili abazi kuri bago cyandira okobo mutingo kota chifuru right otaranga nkore olibuya nkore oli kitamo ikubuya nako gaiti omoro komorogi na ndo rwekina nege tukiagara kwa kwana ngoboro kwa bachokoro ngomama tenero gusindire anga kyoko kobe mune sioro likenyoro paka kwabo mutingoko kwanyara kwa kwana lekende gyonsi yasawa bere kando waje kurukunga ikibana mukikanisa bana ekwayera mama soprana ero wakwa lakini ngazi soprana te oro chino be soprana ikanisa mboro mukungu oteri uimusi ara waka sopura ese kana boy kumno nere basari ko moy kwaya tero uyo ngokera tifuru itige garo bago uturu mulka koira naka God fast bana manyisa ense to menyete aba Kristo kabena abantu bari mereri kaba abantu bogusaba muna tuli ngendo gato kolete tuli kana kuna gusaba nando bare nando kumbia yani kabe kerusi moyo ikiagere ense
omukristo goiko chandeke goiko tebigwe goiko batwe goiko mitwe ilindorolekana nga noire temeri gose ori goigoi omutangani Nyasaye kila kitu abangina nabo bagotere kwayo nande nabo bachandaine n'abakungu bandi biru wetu bangina nabo barabangi kanisa ramatukaye nande nabo amanga ayingirite bintu mutangani Nyasaye God first. Merengani ile ngaba ni ngaba soma. Dua soma, merengani nye bukuli ana yachi. Merengani 14 tawara. So merange gebungu gi 10. Anye merengani 14. Ego tebo. Merengani 14 gebungu gi 10 soma. Enkoro enyene niga. Igwa. Emanyete obororo bwaye. Igwa abana baninto. Enkoro ya mwana bantenyene. Inchomo nyene birengere yebiga. Nere manyito bororwe bore ime munango kwana iga. Nayo manyito boro wa manyere tamatuka mange. No ne tore kanisa. Na icheni manyete. Igo ni manyetayi. One kingo kora. God first. Enkoro nyene neye manyito bororo bore senkoro yayi. Nande iro ro kwana. Enkoro enyene niga emanyete obororo bwaye. Na umuntu omwa otakonyara gwatanirwa omugoko bw'engore eyo na muntu omwa otakonyara gwatanirwa omugoko bw'engore eyo enyene imanyite unabona abana yentu bwate lakini ya mfarisori tingu kwana abana batuchande igo ndagosere Nyasaye kero rero namurami ikamutanga paka limbwate paka bali bansinyete ngotanga ni Nyasaye ngona atagitera aibwe nyitinko baye mwana nkarali kurali giriri igara akinkumi baba akinaye akire ngoro yani yagwe sibi yani ngora mukimbisi omote ewe kitego kora pi yani nkume yani yagwe sibi agoshiri kiyanga agoshiri yanga osabusi osemara kana esabuni yakobe kali ewe ekebuyo kamana bakokora maji esabuni yanga yamuyo oja kuikera ba asibisi gati asibi praosi ukolira maji kibulita 20 pi iko sabuni ite abana bande bakuchumwaki sabuni gwako yani oru omotindi bona na bonde meretinga kitata ni sai naka kwangeta lisi bakana kaya sese ninya ko ule sabuni ya ekeran como ngorao ko karo kabobe na aramire Nyasaye kera ne rongeta iko ko ikore mere abantu banga abana na wale to bakwata tali babwate chimbo chirenga ini lakini mwibuli na aro chandu na abana chandu mwamate chandu musaja wono bikira ne abana imunga tanga ikenya mero no mune kenya mwamiro tali ko kumulaye obe ara kuno kuli to basa ko kwana ko mukristo no ko rama Nyasaye abana ba Nyasaye lati michenji wa maini kumugabo to basa ko tokonya otebi mwana ngotari ko igore kwe mume ka ya tegera ya umata ya gukumi igo Nyasaye garindiri jara agako mwana utagitako mbaye batabuati kia tari gukora unturende ikuibura ayo utari kuibura ibaga gukwa umurame ngatari guko Nyasaye ko gechwa ogera abana baito beragirira mo komanya barakini urani ha utari yakera God first tangana Nyasaye bakaliri bare munembe tusi egwati abeka maruso tabitatambya mo asoko ngabanga munaba inere mirimo kwangete muno muiburi mwanya ninche na nerentereira abana babeiga tato ne nyabere nande babere bakiro lebona akamambi kaba kamuntaka yote bamira give God room ekero go karama Nyasaye agogutiga wadiri nabana bwa kodingi orako sili ari noche kumunyiro murange ibinde mbire bikoko oboro bikonywa mariyo birusi oborito ibinde rero bigu ondo imoro mwana wasa kera taketaru Nyasaye kana ngoyo tari gojo nko moiborore abe munara ago somi kiwa parata bati bindo mira abantu to kwenda kweba chakana mariyo gaya bakungu bako ruseri abana gusa abana baita baiseke ndire Nyasaye ko kana ko mwana lichara asema yo gaya oche kere mapi ogwacho tugute ogwachore merari oro sinyo ko gutiga rusenga yokoya yago chesana Nyasaye abana baitu munenwa banyaruka aba iburi abangina
ebi mwana lero jakere miaka kyane miaka 8 miaka 10 byaiboire bono gukaretira omwana sabanya saa muteta atambuya mwana gukare moyo agachokora kare moyo ngachi semina afya nkarosaliri kendo kakine kabo muntu ochekuru omugana sabantu bande to basa kwanje omwana arusi oborito onye kumanyite ngoragerero omwana oyu naenda abaise korusi batatu bane amane kurwata chama som aitabe graduate agenda ngumbu okomororo konyoro musacha limaire limanyinga umane koli chibaseji chibo musacha waye akobera ka naenda akuleise njira wote kuna chiesa na ulimwengu akunyura bana bayane getegetengaime kwa mwancherete amenyeka abe mubuli omino nje ngote biga God first imina kwambia sasa ike kama hujayaona hayo yatarajie siku zijazo kama hutamdangulisa Mungu nakwambia nikilie machozi ina watanga family after iliona le nege ngao abana malenga ba urira abangina basacha bayo akoli mama ngaitikiniona ngaitiukiona ndikatomenyeka yakakobake onga bana balikuwa begete ngani amanyete paka marieta akoroka kefini amanyete tiuki akamanyete lisi au kwa pako orera mariga aerepi lakini amenye bwo waiga naende akuleise mobe abe mwibulumi omoiso ko bibi abe on joke what fast dunia mahali imefika na mahali inaenda usipochunga usipoomba Mungu tusipomtangulisha Mungu tutalia machozi na tupotee milele na milele bila matumaini chunga maisha enkole nyine nemanye tubo rulebu ate nande muntu mwao tayora yata lero mogoko oje kobo ali enkole nyine mai tubo rubwae no manye tubo rulebu ate na sai na manye teme chando bwate mutangulishe kwa maombi na kuwa mwaminifu utafukuza yote pasipo hayo utalia machozi hata damu na uende kaburini bila matumaini God first chinga cheito ebe ururutu bwate tumutanganya sai nande ngote byeke na waranga sai ibina bitomenyerete ige sese ikire bono iga nabe abana bamo baji ko kole nyangi musacha kakana yana gote byake musacha iga abwato mukungu kale imatinga kiense ko chiyaba muntu talira isi kunyomu mukungu oyo mo igamenya lyo kotane kole tundage bi no turaba lisimba litu arete takale batayo bagabarani akagenda tikatata kaki ani asa tikaba ko ani kumbe ochire no mwana no moisha si murata hata bamuna nare komanya ngandi chiko bamuna lire acha uriye nyota tatu ulima akagenda ai ndomire magala ko jape abereseni uraso mugumo Warali mureli lyachire lya chetu uchinangina aya naretiro munga ngoda yumwana ule live omunga oyo nanyalire omwana n'abana bande ebatiende yabeire omwana omoiseke nero mutangi osomire buyego uchira masomo buyego bono limurali lyachite kane nangina tabatsiba chete bakachikuchi Ana naretiro mukungu mwao anyalire omoiseke basomire bachire banyoranire korosi bale nyange Evite vinko mavire kose ichara vire take care tanguliza Mungu no nyangi atanga siru Abanda nene yabe ku Facebook kwa sikia banga YouTube lende kale kumra ke omwana otali oliona ochite nangina nende bakala korane nyangi no yone nyangi butangaso omusacho yakaigoboro akakanyari nyangi butangaso akawero konga ngwa akatebi munyuri ngaki akipirisi
uyu bonura umwana uyu mumwana oyo abana bamwe bamanyingane mbakora nyangi nakani bakiyore kumungire ibintu bya Ismaili nege no wadeba lakini bona mumuro utari buho omuntu uri bone nyaruka umumuro noyo one era kin tayoga bakarase kali umungire ekare bintu bishimaire tiga batanga esina baya ikere mama ubonda ngante ngotigere musaja agatena foma batanga uruba koreri mbiko bapi batenyange na baya tene abakana bana bamomba bakora nyangi ningino ina atachiache umwana ina atachiache abana bamwe igabone ngakibabuze kurupa Teko. Igaba sacha iwa. Nino mugako mukisangenu. Ama tukaya. Tako nya kunyoma kungu busa ko sabora. Sabora neba iseko torrente. Ukaba iseko kane nyangi. No mungine bintu bya Ismaili. Kaburini koko iga embera kombeka ya. Ebintu Ismaili ya correct. Igo mate munara kutoje chunga. Tangulisa Mungu toka sokonya urama nganayi. Ese sitwa igene nkong bidongo chejibire amanyinga nkuli yara banyene word fast enkole nyene nima yitoboro lebwate munanda munora ebirengere byao nabwe nkole nima nyita mangana lebwate na inje tingwata niromoko bwe nkole yegoke chenere manyite muchanda kolete ebwate soma 17 yiwa soma tume bindo soma 13 nonya omuntu ogoseka iwa nonya omuntu ogoseka enkoro yaye naboera nyale koba nomoichano enkoro ya ogoseyane nabera nyale koba naki nomoicha natura nabatokwa spurana towatera mangana maya lakini je maito bururumbwate nabuona nabana banyasai tangulisa Mungu nero manyete mechando yao nero maito bokumbwa yes iga bana banyasai abangina ngoicha bali barengere bwango bali gicisumu bwango umukungu nabekero mwalimu we principal esumo lakini tachi bukwa obororo kubona umukungu abwate omwalimu pi nje ngodebe we kanisa esababu umukungu yakobekero mwalimu we esumo neringa ki mwise ko mwabo mwalimu oyo oyore kamati yo mukungu we muko mwalimu alibo ya saka chiete tachiti akaganda muchi rende mune michire awo Wano mwalimu akaramu mwana mtuka akitako chande kaiga abayikubane ndu mwalimu kuli musahara akibi mwana biri abayikubane ka kingongo koraki ganchiche mbwata kamo mbeke sukuru ka kina kacha ko konyo muswati minto na intuka akikutura balimu biri turi walimu ndisarika ani mukungu tata kitiki akamutiga akairo mwana uyi kagenda akaika form 4 akakora buya ekera akora buya agaeta bana bakikaransa bana bamwabo barosye umucyango mwana yagende university etero barangeria umucyango w'university alisobo abalimu abalimu bamu musiko yo bali batatuka mumuro monene nakwetole mwalimu uyo kabe no mwalimu uyo mukoti no mwalimu bona bali babiri bali mo bakagendo ekero bagendo umusubati umwabo bakanere nyumba umusubati umwabo amenyete yoro mwana wete cyane mwalimu musometi bakageria marira ekera abantu bekarasi umucyango bakumi nkabamba muraba mwabo Elizabeth bali bakita imangana ndibona baje gusa inyumba y'igutu igerete bakakora umucyango mbuya bakabikira umwana kibase bengi cy'umukobati yo mwalimu ekera bayikaransa baje sobo bakakisa bunga musubati umuntu takomenya yiga bakatema ko yoboye musubati umuntu yando uri yo mutari buwo monene uyo ura rubisisa n'ikiturasi kimasini nkirara kimwe mutendwe kice kichweli kibao n'ikiturasi kakina turiye mabati 30 babo umwana umuntu baki tubeka akanyuma iri twacho mucyango bumwe igo twara rubusuku ubusuku tukuru kwa bali mutube kisuti mwana umuntu go turu kabiri tora bali ani kamati yayo tego tibi
kero bacha uyu mukoti muna akonye tu mwana uri naende ikabana ya rubu chibesa chinyinge chokora mabati bakagende yadweya bakakana chibesa muswati mubatandura mutoere batuma mabati ebundi bakana mwana mwabo abekirwa kanyumba mwana agenda university kamati kamati mukama kobati akayububi akagenda saba kunguli bagutanga nyasaye akatanga nikababa akagenda akaegwa eliyogo akabekira musachi wa Seturungi mwalimu musachi omuna acyanyu tachiti yako agakora maisa manyano mukungu ine madam nene mwalimu musachi uli agakora maisa mwalimu aleko kuchosa akiti yango tewana nsaye ani kunyo mukungu ina kuminga akinki bone se yabere ga agakora mwalimu gaki amaisopi akabera nyumba akataka kuma ni bamuraba mwabo umuye buchibita seni omukombori nyumba ngankugwe ni bware akaruka bamuraba mwabo barogena bamorogire asengenjo atara ikimwana university naenda kwenyara bano bamwangire obolimo anina robekire sumu akarento ubisa na bamuraba mumokoti akabasiarare akatigara buye kana umokoti we akaoncha mama omwalimu yutu amutindeka ari umukopi mukungo yakubwata iga kabako oyuti sukuru ando uja kuyi akakoli kwitiriri pako musaje yakagende mbera omukungo ina batamete koruka bano irira abana sakairete akoli tobule mukuchubuja mata ali ugembo no amenyete umuchando uja komonyora akaje kumanya amoroba mwamare mumbaro God fast akaje kumanya ekero bule mata kakuli ugembo waruka ngantundo komanyeti kera musaje tayo nande bakamanya omugano abangete nande no baje komukwanda akamanya konyoro buli mu akamanya kuocha kwanchango yo mino dakero bwatemi chano gobororo to bwata chinkoro chitu na nkole bumanyeti muntu ora umanya ngwasoma biko mnesa tombora ono tage to bufupisa ilinde ngote ya mangana araga ilinde to nyara chinga kitoka nda chachi nsomere kibungo gekoro ku Timotheo entangani isana na moso ame 10:12 egere bono God fast iga bana ba minto mwarwete magena abana ba minto ba chachi abana ba minto borogongo family life God fast in everything God fast Timotheo yitangani sana mo 11 na 12 korenda aya dingana ndiri gora mwa muri gota ese yengi yayo kwege eyo ese yengi yayo kwege iko ntubwati morembe asitomene tomugimobo abachi koromba tuchandete abana baito batwato boromba murakomba iseke ekiagara marwachire amaruna arachire abana baito murabakunyu none kanisa ndori kunyara kura abantu bamama amaruna arachire kanisa nanya takoni wari chisiboti sabana bare ngumupira igoro akagera pakega kombe kyaro wakuseto kegatenena oje chichube bibi achabire puru ebi chubambire bi achabire puru ebi bikoro kwena chi ebinde bire puru gabi utali ko manangi keremi abantu bachakire ko bitumia konye changa chiduka yani ukane ndo kyaguruke ko kwena chi kumbe ne changa abana bakanyu woromo pire geti iko bare ndete chibunduki abana banyasa abana baito bare birema abana bakabutura chisengenge chinyenyire ne chisengenge amaruna nende ko wunduru ya amaruna ale akoni wibitumaine akoni uchituka enjanga akoni wibyoskiya abana banyasa amaruna atari koni wemechi era chire byosiki umwana abone tamarwa begete mubuko gahe magega ayoro chine chibabusa kumerecha ngere bagani mtafanya kazi monera bakonyesha mnongoni mtaona mambo ambayo mtawahi kuona ekakodie kemo abekiru bukambitele karo kyama chaso tangulisa Mungu mama utatoboa bakanywa marutata bagacheke timu na chinchoke kero monta bwataka chibako kero monta bwataka chibako bona bare kunywa bagututa liebe kutitia gasi bakunywa bagututa bakutama basika nani ko chakachore bichiweto konecha ngoma etere neri nari na etire genchera ku chigu cy'umupira nko naraga swati kane kabegete rongi na bande kare re bisaka ne bibia charera bikubega chirongi bitaisai ne change yabwate abegete ndaime akona ri abana bande ganje katuna maje bakun bakamanya go chegeti abane bare mare te bore abane bare tabaka ni kitari tubu
tomoro na bana bakonye changa bana baisiki chipara ebyosiki nayo mama uwezi jua madam wewe utajua lakini wacha nikueleze kuna mambo yametokea kisasi hiki magumu hata nyinyi serikali kama hatutawasaidia tusaidiane hamtatoboa laba iboni yatora atore kanisa abana baitu baone ligwa maruta maitisi bawe bali ko ikanasa mu cyumo ndo bali lakini hapo ngane yosiki bali bako mama teru ba ko na bana wana chiwa kabisa walevi nenya sore ko nyubale baba bako na banywa bamanya inde ngimondo ko bisara bana baitu bako cyane paka abana baisike bakunyu bajeke tina na bana bamura basani babo naende muno mupira ara mbali kocha wanaenda kwingine nao ukorera nyumba mwana tayo kana mupira arenge akara mami yoko manyora bekitaka chini sibo change chuchu kia toka kitwereri ana chesa na ulimwengu ngakyo kurwane sege yo kwege na mama ngakyo kurwane sege yo kwege na mobile kore kanisa bana ika na ina atori getara moche tara tutayana magumu kunibara marba ko 10 marwa chire ama ngao none chipia none biruko kona gako ndura busongo chituka muna kende kyonse dali pa karuka ebyosi kyabangire gaho kogora kuretuka muna kende kyonse marwa umanye ngo tabanga no gambe nse yo nyari o esegiye ngiye yo kwegena nereri o mutangani nyasaye some kibunge kibano Korenda yo monzo nyasaye korenda intwe abantu banyasaye tamaa yonse totama yago tobororo asichinkora cheito todata monsi digyo borongene chingenjo chiyo nyasaye tori yo boronga mone chingenjo chiyo nyasaye na okwegena no kwegena no bororo no boremererania no boremereria yes umanye kurwane sigingia tariye tokori kachiti satiga bokora mate bintu mbire twakora nyasaye cheche none makuri atuchandira bayibuli ne kanisa ebintu binde takori kachiti sati kebungu getaiyo nge kebungu no kera Timotheo sini yakane rest in peace sokoro olika sokoro atari geti to pandike to zekijarwana nimepiga na vita ese tisa ati ori geti yo bokora bosa kobe kebungu kero yani kebungu kego kori kupaka tisa ati umuntu manyane atari geti momori kerete wena ero kwana momori geti nga rest in peace mamu bia mano moa obeketa etisa ati like nga rest in peace sokoro girandima rest in peace girandima girandifa tarachandi no girandima matanga taracha ngori kerieteri ngana arwana beseginge ngori ko yomwari kera na barwana umuntu onywe changoku umuntu ori ngo muibi omanya kulinga na arwana beseginge yokwegena na agacherwe gutu ne rori ko sini mwamo pandikira uno gakinki kama kisi baitu tuwa ndi tuwa ono bamintu diko manyana alike muna Timotheo atebe tuwe akarika tari mu pandike kebungu onyore sini pisi girandima likariyoka kyagira ni forest tari kebungu kya rest ono se kijaru ano mungu mulikere kebungu ketariyo kake ake baibuli oire yuro tiyo mokora kosa mananga mungu kana na rest in peace girandifa na arwani leseginge yokwe na gachirwe gutu wasoma kabisa kwacha nairoka ikirungo kero kepandikire kyobokora soma ikumnebere baba nduga njije ngakeroche wane seyerengi yo kwegena igwa torwane seyerengi ya eyo kwegena bwato bogima bwakare na kare tobwa bogima bwakare na kare obo kwarangerere tiwe konyora obo twarangerere tiwe konyora na kwahorogetie asokoro kyokuya asobosyo wabaroria bange una kwa batise twe ina rese kwarangoje kurwana nakigiri twataranga ni ngobo monene ogo chikokora ki orange gochikurwane se yaki yokoreta bamwabo bache gokonye kati bache gusira nere ikwarangerere twe ukabe kumenya amache ukabatiswa okurukwo mu Kristo bone toba baremereria twe atana ne chimba chimbe abana banyasaye twisire kuruga togandaka boganda to lakini ndoganda to kolera toganda to gogete
igo abakristo nogotabania kene ni kanisa bono some kiungo kio mori tokane kengere ngebuge gia kabere kebe ngamba na tereke crusade baba crusade ya eta ikenya sara bono ugo bakwani na kari bawe crusade no chembora nya chaka tai weti ngaya tenen ayubu emerongevere na ibere soma emerongevere na mutoko de chinsa tokane nalio muterara to ikibuya rende tatanga kaka baba ro gabuche kukwera nyari baria ngari bwesesa no bukimagari ngate kaikuti ani uru jana rangu kwa nduma ndingankolera hadi utaruja ukaita chenje ngakirochi aisi banga gite chikuna bona banga giti sabu abaisi tata ko ngaki sabu sabu mumurate na utanga tata na nchi kongo soke saba na bande erongi ne ya 800 kubika ngakie ngebwate ngemta masoga ngebwate litonto kurwa lindega ye ngata tiukion 800 hangane kale korukunga kwa safi kugo usiringi 500 wate komiga da onte pake cara giato ako ngira banga tingo giato byango sibini byesukuru era baya 750 wino yomo esabu akonga ako chikubeka tano wa tarehe moja hii korongo akiru sawa esogisi naende onge siringe marongo bere ngingyo ngara tegara maya ono haya lisi banera gacha abante bitadi uma tare mbiri ngo ndo kugira ngo maache ngo ekwae yanga esigati twatebe tu siringi 450 ebekire era ini ngo teresa una kire ku gora ki bayet amano kumedi ga guse ta zakana ara Ini sebenarnya jaket 450 esigati ebekire era ini tata gitiri ando ona chinga ngo mwana nomya era ngurunde rende ebekwira ini akamanya wantebi yanga nere kwata mikono mitambe chiri chikara cha chembaliri endabu ne muamu eko siringi 500 akimo ngoja ro agonte bitatina ere indage egari epasi bakobori egurugunga bakero secondary school 500 kine tu kazi badia ko ngo bale babiri aya api utinaro uchi dadi erongi ngubeka ne 700 iya tare mo ngeralia monene kwa bana bana sai amano kubeli ga guse ta zakana ara ini sebenarnya jaket 450 esigati leki era ini tata gitiri ando ona chinga ngo mwana nomya era ngurunde rende ebekwira ini akamanya wantebi yanga nere kwata mikono mitambe chiri chikara cha chembaliri endabu ne muamu eko siringi 500 akimo ngoja ro agonte bitatina ere indage egari epasi bakobori egurugunga bakero secondary school 500 kine tu kazi badia ko ngo bale babiri aya api utinaro uchi dadi erongi ngubeka ne 700 iya tare moja ige ye kwa ya tarabe imwa esa tienda buse ya siringi 500 transport 500 echo ina arengera isi yake bona abana batoto ngona andi ngo enda bali kwa yebetere abuna basai onye to kole meli umutanga sa to konya kwa nyuli lyo waku nyumba ntise mangora gira bali ngoko bali
mandasi bani echabati bani abana b'umulisi bakumbala tatu kwa disutisa nokura buriyo omunango nako kibeke bakibarete nekibesa njenga kinda akolo timba kule enkorone igoni manyete enkorone igwete omunango genda kuchia namango na kwake samunango chiko balance igoni sabate kuchantara mbili na bibare ko bangala Ayubu 22 verse 21 God first. Obwatane na Nyasaye naliora abone omulembe. Igwa Nyasaye abe number 1. Bona ayo monyene na yiche. Obwatane na Nyasaye naliora abe no mulembe. Kora igo nonyora maya. Kora igo ntonyora maya. Turumbo ka ikikura. Ancha moro kerelio akorwa somo nuoye. Wancha moro kerelio akorwa somo nuo tatari tangani. Gachama ngana ye imase ngoro yao. Togachama ngana tata singoro cheitu. Kora iranera omonguru. Katora iranera omonguru. No iraneri wama yao. Ntuiraneri wama yaito. Lendo selio bobe korwa sobo menyo bwa. Elinde to selio bobe korwa sobo menyo bwaitu. Ubo manyita singoro cheitu. Ometa singa cheitu. Omanyita sebinyoro. Ometa sumu bwaitu muna bakristo. Iga kanisa toremererani nande to abantu bogusaba. Nesaba siseni mangana ya namaya nande takwera ndoka Yesu irani. Gatoko na kunyuraniga tunyabeka sebikorwa inere mirimo. Abanyabali baito buyema soko twanjira koba God first in everything in family life topic. Mwana wasiseni mpaka salama. Mungu awatunze awahifadhi mpaka siku tutakapokutana. Tusipokutana dunia sababu sisi ni wapitaji, tuwe na matumaini ya kukutana pale mbinguni mahala tutaachana kamwe. Mwana nawe na inu matukonsi. Tutenene tusabo kwenye kwa mwelio ndi turuga toro sento iki kenki. God first. Kila kitu Mungu wa kwanza. Tunaomba tuwegine. Tato itole guru manyara umuchikare na kare oyo manyetonsi nando oyo randonsi igoko bawaita no manyetenga na autura nande nkwa manyetenga ntoba nande kwabera munaitwe nande no gendere ko ba munaitu igakare na kare mbuya muna asoko boko kwao biya muna manene wa kwanyire kanise yobu wale ya rure goikaya erega biya muna asomo rubelio renge ngatocha karogi crusade nondo manene saitani agatanta nimerubiriye bona mbuye mwana gwanjira litukeriga nande Nyasaye nori no kubwa kwagwatirire twanyorera mangana yayiga ekere tuganyite wira ne tuganda gutimuka konya babwatani be kanise na sebinyoro bakorerwe kanise yegoika na bakristo be kanise na babwatani bose na barai bose na pastor boro wanguruiga na serikali yetu ya Kenya ine tonyora murembe turandi jiru ira ne tuganda gutimuka bona mbuye mwana gwatolende tabatwachira na afinga ni chikwaye chitu chikwaye chikenyoro ni chikwaye chikanisa na bonse abarosi yo murubiri paka bali barosi ndagire twali kwa balenda paka twali tuigo tatwatwara afingia na ndo munene gwatolenda gocha tata bona twebekira ange kwirana nayo manyete muno gotoirani ikena yo maitu muno gwatoleta ntura iga bantu tugwate michando ichingencho wao bona gwatu kurenga tugwata namo naye nari turanyoro murembe isiko yawo murembe tuyo nakiyara gozo kwa yakiro ya motobe ime yawo Yesu tonyoro murembe paka litutanyo bwati paka litu chanda ine paka lichinkoro chitu chigwatu burunda tamanye ayo chimanyete no manyene yendera gutuichuri buye bonya sa utekero chimanyete toba bakristo be bikorwa ntoba bagukwana busaibo bono buye bo baba munantu bwikatoira ne buya aba mareka baba batera basikiro yomo nechi amate chito monene kera baibuli bago ikachinga chabo omurembo baroro nekera tukuyani gutambuko mwaka uyo 2020 tukwari no mwaka 2021 obuye bo bakoreke endwari erense egosetense karuchi semi no bungaini karwa mariogo ikiagara no gane tia bantu baba bamenye turandi chiyo ya notongana gautimuka na mange twaro cyo kubuli tata kurende ikiagara ya manyete umuikato ya mentere awenera asore kora kirikiro wanja kwao ekera tugutigana ense yebibe tugutigana yo yebibe na makweri tata twagacha gosemeni kubukare na kare asengeri gutigana gutaberinde onsto agutigere okore munoro cheri buya aseri tari Yesu muturi tu amen amen ka
Munera abasese. Ngerario monene. Tuba bana bana sa. Aya baba ai. Ayo mo Kristo lense. Muswati webegete biro Tore kanyika. ngerario monene. Kanyika. Engo chigo cha bantu bacha ka usamusa ka kibintu. Ohina atigera atire no ibweka. Abagenda buya. Tokumanyiria sura iki. Itolina obomenyo umoche tori aiga tore we singani toka nyomo che ogocha toka nyomo che ogocha omo yone kira igo omo nene o manyire unda kore huya waye ne rogoncho ringaki yogoti moka kwane. Yani mwateli buya, may God bless you. Tindo chia so muga kamare agenda. Mongina Priya, they are my great friend in Yasai. May the good God who is in heaven comfort you and give you the power and the strength to go through this dark moment. Men and women have been standing here speaking and talking ideas and ideology. But now it has come time when we want to give the Heavenly Father, it's time to speak to us at this moment. Nganchera wasacha mugore techigos. Ima tene chieli guli. Wone metutiga mbera abakake. Thank you. Beon. Awe simi wande mereri. Tinko iragente degeka. Kiagara, I'm a man of conscience and timekeeping. Yo. Bari gawana mole na ije for example. Ayo muswati no muswati go senyaruka. Ngokanye kore go sengaki. Ota kiro chore kam. Oge ende go sokore ngaki. Igo. Koko ende gento kiabande abanyane kibakirete na ekora ngaki. Na ekanyika. Abantu bokana nchere ababekeri ogi na bechibicha. Abuka bago etarana. Kuligyo monta asatini. Na ya sarambu ya mona asogode. Utatigana hadi kora asara na hadi kora asara baka mugundu. Biamono ikaransa kanyika. Biamono. Yes, nkare. Wono taliye ikare. Thank you, man of God. Abantu achira naroro musungu narenga ochire. Kinda orekere bon. Ochire. Kinda orekere bisungu. Wono tigangere ekegusi. Narora the Nairobian. There were few and some have gone. I can see one here, but Professor, engineer, you can now translate for me. Yes. Now I can preach in my mother tongue. Then you extend the other one. Yes. Yes. Now, I know one day, as you are seated here, when I was just getting in, somebody said, when you will die, we will just come and mourn for you. We will just come. The time when you are silent, you will never know who will just attend. But the people will attend. That's
a very nice answer. People would have come from far and near. But the good thing, how are you going to die? Yes, we will die. Yangawi. Otomire. Okay. Ekerana hago somo mogano oridia na somanga ne chinyigo chia saligete. Na ene ekerana somo ko iboru kwaye na roibore 1976. 76. Na bora nyo kwa ile sakara moite ine nani. 76. Na chiko kuerenga na nche na rora nabo ndabasa kwa bangabu igo na arabu tire na nche tindi bobe na arabe now before you die, because we know one day, whether you like it or not, you will die. As a woman, as a man, as a young youth boy or a young lady, you will die as a leader, and men of great capacity in previous years they have died. Rich men and poor men have gone to the grave, and the grave is just waiting for us. Two things that are waiting for us. The grave before the King of Kings, our Creator, our God who is in heaven. Before He comes, men who are seated here, they will just sleep. But the goodness, the Bible says, before you die, be connected with God. Be acquainted with God. Let God be your friend. Let God be your closer relative. Balenga mole naije. Kala mwachite. Nyasao yo. Okoro kunyasae. Awo musani yo. Na keko era malika watabanga. Muanje nyasae ne nkoro yao. Ne chinguru chiao. No komanya kwao. Ekera na agenda alia se sanduki alia. Na aligerelia gown. Elia omokungo ya vegete. Kaikire miake ya chile baka 40. No moro Kenya ruka. Mwambu atiti. No moro Kenya ruka kake. Oyo no mokungu. Madam. Ekera na aligerelia bichana ronga. Na rengo monto mokanyeku. Omonto omo itongo. Abantu mbara sowo bimo. Ngikiaba gusa. Kaki. Ibanga barabwanga. Iwa. Daite soma mangana tatane babu atuki. Tabu gekoro kunga 1 Samuel. 1 Samuel 4:10, 11 up to 17. 1 Samuel. Yanganya bono. 1 Samuel abayibu kunera iwo inkurandi nane soma ebuku. Kaki mwigo njanda. 1 Samuel. 1 Samuel. Onye tewe kurumo tu mbabu watu kimogenda. Lava. Chaka. 1 Samuel. Polisi marege ikaransa. 1 Samuel 4:10, 11 up to 17. Somangu baba. Seigo Abafilisti bakaruana okongu. Na Abaisraeli bakabuwa. Ntaito gende bwango uno muntu gutamane pigipigi. Kero yomo ochia asenkayaye. Okobuwa ko ni okuarenga kone mono. Abaruani b'Abaisraeli chife marongerenga mwewa. Tato bagakwa. Aha. The sanduk and the ark of God was taken. Ofin
montago tama igona ni chinguru igo kwalenga ke kura bono ndiro ko nyoro musacho abuire no mukungoe matenga to manyiti ma to nyuwa mu mukungo ko buwete ko kunichi kundi otamani ako kunichi kundi ndi musacha watana nkuboka kurusa ibisiba tuma ituna ndawa kore oko buwa to kuba onyenta sikira abana igono buwa bango tamade mtu mmoja kutoka vitani akatoroka akitoka vitani kwa sababu yeye alishindwa na fila. Aha. Agaikari tukeliyo. Lechianga chikoletanga ki. Yamba babu omuntu tandole chianga muyayo igombi yakola. Igona kunua. Yekere chianga chigoja gutanduka. Yogo akora iwo muchango giti mokungu ngiyo tali batebera gukinzi olege tebusa somo tu yo agasikiki woko bako mutu agaitu sana aha eke omuntu oye igite ili alengo ikaransete aseke okiaye kiagara egento kia moeto uwa ngento tumoiwa sanduki ya machiko yangu ya nyesa. Aha. Ekero montareta bari kuhusu vita abantu bomochie bakarera keigo yaro gusemo huete bakarera ngaki mono ekeraba iwa no yembu hoko kwa ndiro maita abantu bakorera ake mura kwa ringi ndira abantu bakorera mono oyo mugaga netuga kwa mete nkware gochaka abantu nabalele mono abura akage naye bakorere tuka aitora morusie ngoralende tuka people will just moan, people will cry. Mukungo linga yaje karate choange kemo amaiga usukurandi kanye ko mbarenga more na nje ndigo muguta no sale ke ko senyorende igo na yomo kungo lyachete elio eya kaiwokorera akaboya elio byeyokorera konene yaki elio montori agatera akamatebya manganaya ekonyarokore 90 years. Aha amaisa yako nyora uko ile dale korora ubona bona bangina batanga tingu gato mwana teni na base ko korora maiso opontoria atebia inje na ruwa sese iwa kantera ndiro kurwa abantu bate kokorora to kane jiwo tichingi yako yangambi yo huenete umuntu ne batabare inje na ruwa inaronga maisa alimeire wiki yeye jina rulo wake no nyendagira ya musi abuna liyo kombo lendagira omuntu otakorota banga maene ogochikoibwa maita abantu bali bagokwa maene ataruwareti ogochikoibwa no abantu bali baruwarete mono batali gokwa kimamanyi abantu bali batali gokwa isi ogochikoibwa sese konga wewe ngaki nke muntu olima ngaya nesese yoyo ndeka kolanga ateranga bakaleta mangana elio leta mangana kamotebya
moya muri abantu abandi bakora make aha Ofini na Phineas abana baho babiri inki bakule boigo sanduku ya Nyasaye ya yu tonakora wa ekera iguete tigankore ekera iguete nge sanduku ya Nyasaye ekera iguete nge sanduku ya Nyasaye ni wa the man died because of the ark of God evide mibelo koseti aba isibaya ngabakure babere ya temo koseti maeta bantu mbali bako kwa senge nchibi ntebi kebike ochiko uwo muntu ngana asukia obulimo omuntu suki sukipi na ayikuwagenda ku chinsi pi maeta bantu mbali bako ajete kituka ekere kitake ko chikoeto kiale kegisina omuntu kwa senge nchibi ntege ngo tebi na kwe asebi ntebi nene die because of great things muntu ko wale ngakinga mokungu obutwe meremo akitoko Jacoba utupiga akia Eliatem ngakie segi yale ngebo isatu abakego sabangi ndio matebinge yale ngebo vi yale amachanja umutu ebuse motebi segi yale ngebo ndio Ofini na Phineas abamurabaho na buboka bwate babiri bakule musacho Nyasaye tanyegereti yendeke ngemonyegereti. Yes, it has been taken. Then the Bible says the man backwards atabantu barakukwa ngesabuni njagwete mwayi sabuni aito moto kurwara he asengeje tegeke moto kurwara bakuro abantu bacha baesukuma ko batengerete eyao ubona ngamo kwa igapi barocho batengerete bakokora. Don't die because of small things. Kakwa sebi to birengaki evinene to kwanga onena nganaro na kolte yanga aito mutunaro kore ya nyarete elida gerebori aya nikesana kanywa metwa eyanga na cherete pero mbwa kugichoko ole moyo ama ene gaki mukungu lutanye ko chana ye kugichoko atapeta ichukuragera maita bantu marenya gitaria atabwatia peta idipi manyaire ensuwe kaba maguru maate mabere no ale abuna bwata abaidi abanda abangi tiri motondo duarte semo aro ogwenyi lake enga gatiale ko lakini yakwata kwa keyo manyana yuya yasa okorie obwate obote okwagira bantu ngocha goikabare bagukwa se bintu bibitebike ngatingire tukura piga igori ya bantu bante tinga ko motore abana inu abantu aba kabekene amarika watema yagere matu ya mari mo kwa si bintibike ga kwa so kuegena amarika watema abana ende bagakwa aso kuegena konene basaja banya sai ga kwa si bintibine chief ndiye no kumaki na kuete indo mukristo na kuete kindo dalio wobo chiwoka na kuete kindo mulisi chivo minto wapi kioro chora pale kenene kera go kinyasai lakini agento kiyo kangwancha what I love one. I love God because of one reason. Which reason? For so God loved the world and he gave his only son. Whoever you wanna understand? Whoever manyana ani ndugu Nyasaye awatabanga knock the door and it will be open for you. Yani Nyasaye huyu iwe geto mwanchire ndiro ko wenda chio bisi chinia uchugo etana na appointment
appointment akinya sae tu gukora appointment ye yani murenere surusuru kuno kuwoka murene kuno gutara murene akongo kinganyasa eni tare naye aratika moigwa basaja mbaja abasaja sinale muku ya ache basaja okiagera asinana basaja bakuwesa kwanga nombe to moyo matara weka lakini watena can you sing in the church they will never sing ndoje ngale mwantigete barango for example now look what the Maurice Mage this world we are just here today tomorrow we are no longer and this is not our home is in heaven. That's where I'm just longing to go. I timayet ya sorengere. Ndio bantu bandi morengere tinga kyo komani musacho ana akanya basacha ngati gutanga na nguburirima maroba. Tola manyansi bune. Gutanga no munya kerugiye morenere oberia mati. Chirimo. Umay tibuna korenge. Enaka ko bateria, ntokwa se vito bile ngaki. Tokwa se vito bile ngaki. Ya sai marege na piria. Awakonye America yote igora tamanga stand as a man of God. We know God is in heaven. We strengthen the family. Ya saba chinguru mare ekiagara so bimowo obuobe boichire we woro nchini agaki oranyore your opponent awatenga miami to sabiri ndage no miami ke oranya automiro no nyina basata wala America watanga this world is full of fear. Musata kagocha nyorira tararagira aikuo ko chikana iko kuragira na bwata gaisigetegene aya prai kwaragiri njutoragire komo ibo ya ni ngaki onyo toko genda tuchire twensi omone na abakonye muna mwacha seri tukolia rero no mwako ya sai ka bakonye begin with God and trust him always. Yasaba seni me Yesu yiro mutoli ejo. Aya baba ay mungina. Muswati webegete birore kanyika. Kanyika engo chigocha abantu bacha kausamusa ka kibintu ohina tigera tire no ibweka abagenda buya to kumanyiria sura iki itolina obomenyo moche tori aiga tore we singani Baba ya sae wada malaiki udora haleluya na kuwa sabati yeso yoromo tori ito igora mtuari geretie ngabate mtuara sigyo kuna meri mugu kieli tuasobe Samueli arabu Samueli mate igere chire erelie ya First Samuel chapter 1 verse 1 down words igota wazinaone kebungo morioro je hatu akore isana you very good so basomanga Elikana na bwata bakungu bawe ngara kine na ina hala ko na se karu ochikorwa akeke mwanzo basaje bare akabwata bakungu bawe dini tei naende tokajana Elikana
nonye penge abana ekero kyariwe gakinga kiky'okurutya mwanso igare kwa penina kiro monto n'abaana baye egetari kyabo arafu ana bire bagabo arakabere mwana bamwanjete ibo nonye orengo muwomba bakungu bakora kukikorera banambuye muri abakungu bari bagokyemikiye n'abagomba kolanja muri nonye nakera kwaba abana abagore bande ebintu yotega oyimwekore none binasi ibyezugu oyimwekore mwana agasani oyara n'obutongo mwana agatonga yarero mubara ebakiwe irokagete maze ekero Samuel yagokikorigi Dawudi igagoikokyese oswako barabamura kero omonto oweta eryabwarengo mumurumo kinu lakini Nyasaye akamukani ngataliyere indikoliere muna mwanya wadaho karagi akoligereria akamukania nonya naye bunoroje ngoyo jabano oyo naro muya anya kwamanya obuya borasomba ngombanga netumuwangeti angatatera tima kugota bati omwana tatajana etere kana karakwamara ngeile arasarabu yani okomatenja igabana kyatwale kinyaroga kyoka yani omotare kerebe okubiwangonyuliga enjiri nkero yarekoba manjiri teyo pi ngigose kyarekoba okanyarama berire mwareko ijani ananka nonya nimeye diri oko ijana kwakoreteki mwaiboro twakorerete tatwakayataka ngana kitwaleko chikweboi imbari engana ichanirino ichasumo gimoro taivarara ase kanisa ase kwarie binto ase kotara inka ase menyete abairi bane imbari engana ichaniri naende ngojaga naende kagakolanga korangeri wakore korwangomo mwanaye mwakorangeri kwawe ngumbu mwanaye wabariyegi warangeriwe nebituruturu nambeyemo wana lero ntuligererie amangana y'abangina bangina boka amina tibakomo bora kano wari bangina boka muna toko bari chinka mutagete kumanya etigiriyo monginari riyete ekerara senka yaye yani ayo tari kunya komori okariyo iwe kaiga waisadeka narangani komuna isato amarangani kiadi mungu komuna bitatu amarangani Proverbs 9 verse 13 utimbo wasoma Omukungu omuliri nigaro monyaliogi bakorora montaro monyaliogi ayamanyango tomatiki montoga kiayo omuliri era nigare busa atamanyetiri nganali tamanyeti kende waeliogi ojize nigago ikaransera ekeruga asegesia ikenyomba yaye awasa imokerete igoro ibo asomoche abakorangeria abaeti barasoro gendo rwabo oteba ndegwensi otamanyeti amange acha gocha ora igwa emeremo yaye ekarapa gento gete kabeire gakeigo yaga parengoi osanjo mwaki magaso na bagocha otuwa gosa merende inarasa magaso alenge kayo mabera ore binju yasiringe isirini atana ko gorarine omwana tigangire erineza berama abera okungota kuna kinjugu sibane biche aenda musomo mita 100 bunorenge otigana hayo bichabu lakini kinjugu chachio takunire ande buna komara korugenteiga omaitese ese nebwateta mauti katiyo magane no manyene ese se kokogera manyene yoko kana bas igego tangaza nga amanyama akoliyeji kebusi kwa ekyagera manyana uchire kaenda manyendo oyo nekera bwato bosani nebinte bazate bali batabwatiyo bosani nebinto bireka kebusi kema korona kyata bapia pokisi yamagachi oyo nabara abake
ese ate mama no tinda manya granda agenda oni sisi ke abuyego omukungu liyo kabayiga kakuli wo gatera na nyango jane kenke nita ameso emorie kwenda huko wezi monga abanyene mako na kuzumuka chize Jones mecha no never end yani yako na gatera na nonyugo jane kenke ekara gatera no nyugo jane kense ere gatera no nyugo jane gararia kenke oi wo ku basaet o bala ko na woja anya ya to manyeti urure e jane to wali mama asenka ile urure nimo ya kitiga ko manyiga bakungu bali basaja bale mo muntu ligete muri kwa kaja korona buya muri kwa tara wanya tige bintu bisaregete iya yadine kira ye sako na kunyangia maino jikona nanya muri kutayo bana bayo muri njia bali atweru kutumezi ko yatweru kwa mara kuna waigo sasa era aigo saka ko na kombo kana akona ko muri dia tamati mo ikire so kwa ya ko dara ba kinki ko saka pare raiga yan tar ko tainga to gendal na konya ko materinga ada estilo jigen to ko ke no gel wana dia jakire korona la era bana ko manyiga noje ko moroje ngale uruwe ama chanie ala buna nami amia dalia yo ja okomela ki andi noje kapre chomochi nependo kiengencho etiara ba muraba mwabamba konyuwe bakonyuwe bakumoyo ndo ndona bala kona kikwabo kabu twara kiro chingo ko barajira kiosibe obwatinje owe jana atali ninjira chichi yakura inechinga lakini kwa ngo wena ki aya ina baba yani tigamko manyira nayo bato buye chinga ko ngetima buye chinga nane tali nganzi nyire watuga oliyo ngobera tulaba ko ngira mara ngake chinje ngechiale aya la kumumana wakwero bazacha ndio manena tambe ko jabu turuane noyi ngoro mataitamo komi ameokora muki ya zamani ana sege jare ko bachege ana kora baki oitua nando moche tini kora mwate oko ese te komera kende yani agotaro aromaramu kenyoro nase dini bakiale ala jaba jabano kende kija jekoli ko angasa ubano kinare bateba omosaji oyoko keburuwe omosaji oyo jandi tenka limbe kerara ruwa ayora mahano wenge jolende wana ta para ekiagara noare turara mabadiliko nyokobiara tera jawara sia ikere dindo kinoche hiyo pogisi simo uroti wana wakandisani ojikwenda mamrano ino noare baada ya ende tokorangari uya naye witete muhomi asibona basa bono ko linde liyo ada Susana kompresane kamunga kamu koromanga tago sererwa ona sia ikere na nganyire kwa nganya urujoje kebere chiyo kenkiare ngo ala kware ngari ko nganya Sanga na bagara bakwara bera na nyoko ya kugarende ate tigana kuwa yale ko batoa ngwata le tongo mochie ara yale ngira ngaki ano batuma goja yale ko kaya tiga wana kuwa rengere hivi tako benyolo ngemoko ya kongire tiga ngibano tianie tenga cha ochitare ko chere amacha manoro kiamo kama anyogenda wala kana toi awangala kwa tindebe wana nakiamba ya saro jenga alimbobe agayawai wana kamo ane takore foka razerete bizonzoro oyuwete munota iweti igomota kete kuma nyongo lili buo monto ayara lili yogi ane kagaira bakwana mune jarani yebosone suti kumate jarani yebosone suti yakona otamukinze lakini jarani yakakora lipea
iyo kwa ora yinga oje karawe ora kore bindu bya moroje nazo ne yange ko lakini jarani ndimo makunga kwa na magana 5 limmo aje nige tu nike emeriye no yaba aje zina chiete emerode yebi yani mukuminga ba mki gose na ya mai so li ya chiete gose na ko mara ro moto ayaro ne dio la biblia biblia ya ngamo sasa mukerete iwo oruona kurangaria abagwita igengerene no nyemo gogo tari goche igakarazete atagate ko manya azocha ekyogo kibakora kinga kijinga naga kyoko iro ayo kenyeja ngyogo kibakora ekiro gochi loba dali tukuri bagose kwa moraje itategemea oyuma yabatara bate ara baro timanobe katiga ekyata kiete mugolo ebe kote na ala ko boy to me kya manasi ngaja ngete ko sabu ngati ndio jaje ko mwa jora to muri imas omo gachire mwaje to mati ko tambe to sara okay enda baro yaje enda na daga londe na weza tabu ya tare ko iro kasi ngijata kama mora abuta omo kungu muno ya manyora na nyamu gondo ya wako tigomo kombe mokorema aganda ko ngambio ro gitu ata ejeba kwa leba ko manyerana okolera wojenya oromo kaso oridi webo badabanga ire mankwa balire injenda here dalile abalati wala koli kama liwe gogo wae ibwateke gingari ndate ko jibopora kamera lakini unaibwata ile kwa deka ni kamera to ko kamera ebi kama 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 to haka eli ngi araja opole kinga ala ndo haka ade mambia ado alikuwa sande baba aya wala taimwa sande ekera kare ja kamera abande ne liburu baba ada kume ngibara tiale ngo iko kuta kisikorora ayarara abu wano so mimi bungu bya bakungwa bali ndimbiro siri ekyagara nabwa babara matoima ekyana bwa basaja babo tabakuru kala ya ne binuchi byirawo ekyara kola ya no mukungu mo yomana ya no munyanda muamu era nishina moja ibungu 19 oya zama Buyakomenya sense eroro. Buyakomenya sense eroro. Buyakomenya no mukungu monyaliomo. Buyakomenya no mukungu monyaliomana. Naindo munyanda muamu. Ngayenda muamu akongera. Bwe korora bami abana. Ayenda muamu akongera. No yena kerare ko bakinira ro ko bagore yanga. Abana babasambire barikiru. Bona taigwe tumusaja kune. Musaja ukikotomera wesini. Onwaro riya chire ya tera kama kwaai diba hariyo kama esini tuara ibere no mama igato ira samba ruaru leruo ora botigaru oteno mwana mo iwa echio bwata ibere ama tukoma kaiwa erindo tina mato erindo yakanyoko rina abana ro atara rekia gara mata yambu yare onwaro njama no mugia kon yasiaro ko tawire ya ekyara gwatini wokore mengoro ara merenda ki rama manjure ina wala sai omonyanda muamo tutati maka kunekene anye ara iru tutati areke yata de kulikio monto akokonya era gatoki ngomo ngina gatumuya ule suti bune ko ye kana ara ngete eriyo ure to boga ko wore tu ngana morebe Marabi ka asa ko nyumuna na jake ko katai. Ta ka nyumuna ko ka. Na ndo katera ma wana nende ke tera maruno joti. Wangire ko tiga. Akara angire ko tiga ne bituru turu mo jak. Para ngo jiko to ko sentara ya sare ndo wale nyama ba ntobali. Kwa ko lenga makenda mu. Wacha kwana ko yeka. Ani ku yeka sukume semo. Eri ndo ojo ko wali waje ko. Ngikera bwana ndo ba ko ya. Aya ne sukume so ko ya. Ane te ka ngiri. Abana alikuwa batuzire ibaba manyete woni nyameye ko cyandete munogo cyakandareni makinsa insa kali bosogo insa wena bawo pimaila aba kuno mona otage tora amenya wana bwati wana yako bwati tato mwana nenge toki namba wani amaiza otara lenyama namba ibere amaiza otara biziko le chabati namba iza to no yelo ko
buna aya bane gento byo twasomire enderema omotere isosa emboga ikairo ikarigiro tokieke mugako matara dilikuwa monalia dilikuwa kama ile zakarangiria robugata bugata onye na maje bana yana andalete wana dilikuwa karasi logo changa koragera waweka beka munukabera ikiri kwanza wana kama atana yani gaki abaravya babare kumanye enjira naye tete ngasomya abana mbale bankanera maruwaire bona mana ikire kinga kikanga nare koyo bamanyira bankanera maruwaire bamanyira okani bwebintu barugiye bagaki rugiye bagaki to bana nabara batara aya kwara batari kwata gatori ya buweka akiyakara bilia kati abanga na bando simoli ke tipo kala ruwe na inu karana ki kala abande kari mwezi omongina na ara kwa bisira barangeti buweke busi oto alileke busi hakuna bisira konvota yamba konvota the whole night mozaja hakuna bisira karangeti kasiri 200 ekerura akwe igaba ndabara kago mugaga deri ya ya mubugata era ni ya bato yako ya kolera isiko dogo na bizo ngai wata tiga yako kachoko na geti borime awa akira ado kama kolerale kani gaba bete ba yesae adini tuko lirinde aro ade wara ado kama tena kio mo hapo mto semara yeso na ge omo no shimokire waro inde ko tein tutra ge na sai ama kwa rabiama omo ngere ne bia eria ika ne bia ne ngere ko na tegi Yaro wano wana geti kita hiyo. Mwana wako wanaruwa konvota. Tera magaraji konvota ilega. Nyatoika tera. Utashuhudia harusi bila pasta. Uwegosu konora. Bana wasomane omukungu mwengi. 1822 Proverbs. 1822 Proverbs. Montanyariro mukungu omuya. Omontanyariro mukungu omuya. Yonyarire kegwekia. Igo. Wano libori ne ano muyole ira aba kwarwara omugaka nanya omonto njiramo arase una kwarwara ozaja ba twara abokire onka mareri ne kola tegi akini omubolinga twakia igwete amanyete ekyara ya magara isiyu no yoda kabera mate ga ige yare bagwa wano natayo manyeto yonde Ona amana swagata kiriko batabiga ngai yara no haiga ala swakaiga kagenda ade chiro kama yetinga ki oyo ya ngai siyu omagana ana ete one chira kare rabune ngeche kare chiro modaya kabona ki leba ole chiro ba ai haba ngaba tumwaboka tuwaboki makuba mongera makuba Yo yende na yuko ruara ko madirira iba saga tukwaru ete makumu ko ke njuni na bibi bataba iba mo ete gasaba wasa ete wo wano yo indiro gacha kuriye nibo gacha te kuriye nibo ko ira da kare nibo ya chisi iya tiga tikericho ko ira da kare wana ngwesa buzara tari bunga bo mato ndera Igacho banyanti kama yora wana takona tiki. Wana kuweza buzare. Yale kama rangi kwa roba. Ulikuwa matengere. Wewe akora kiaga kiane. Wana wandiga. Wana dende. Wewe matengo mungu wana wakora. Aya kalo yotiga aya tiga kwa ina ba. Wana aya kwa ile ameniti. Kana wori bata haki. Aye what ye ame ye abarweye bara wone what ye mwaboka na kimwe to burwere boko baira erira wazo ko chawo wate abango burwere na ibumaki era makorateki mapoate ta ko na jama mapoate anira rabu atuma Noya jalo mukungu muya ayone le dovele wala kira ko na ki no muyoro aja kuwe bozo ayo ko maya Enje muna maye wana kale tato mukungu yumuya oyi wale te tabu kema na ngazina mwaje bungo ikoni ara wana kale ta korole mulimo yae Ni ngoranya
omukungu omuya. Kigubula Sulemani yakobolo. Ningora nyare ko nyoro omukungu omuya. Omukungu omuya nigale nengense nene kubwama. Omukungu omuya igale nengense nene kubwama gena yeri igoliri nene. Enkoro y'omusacha oye. Nigemwege. Enkoro y'omusacha oye gemwege nene. So omusacha oyo takolemerwa konyora ebitoke. Ebirora digereyo. Enkoro y'omusacha omukungu igemwege nene. Yani maramo ajireza ngagacha igamba yetera jireza zekiagachwa ikikikire fisi tayeze kiagachwa yabo jogoika karabo saba ate runga na kule ntarwale tigatyo mako mto kibeza yekira legetenza ngorendo lekoira akara agachete amada yabekyo bekira akiri wada karata yeteko tamera yago teba no chira omukungu muya no yakogare nkege ndere woma inaendelea Tani omukungu kwamete mune baliye abunire kiume kona igoro otarikora na korumono na korwa Tani omukungu kwamete mune inchi niye baliye umuri ngomonyo Ora dama waja korwa bwa mwe ba mena Akare sirindira abuge baba noya na eno kum sirindu mko buge bwangera abu Anya waja korwa bwa nyereke biritu ntwa bwate Hadi mmoja hapo livile visi ya libuga musini na ino mkuu akametoka kwa songa wana mbuga yetu biliti era tabuga tikiende ewa jiwe banye shopping bana kuira na bawo kyo sukuru musaja sukuru gete visi ane no ara nere tekerete buno mweru mwenye vitali yote uziza magia kwa kumuira wechi ana kaya ataka njamre si concern yes you are very concerned by now but it will be ready for you akarawa aje kwa concern Wano masaje kona kushughulika. Leo kona kushughulika. Ayeli wangu ya tegerete na ndo ruwaleti. Ngari kale kala kwa chino teke nyoro, neke unongia kwa watete, mo katamokera ama. Wana wazi mo bakora na biashara bienka, ayatungo kora kende. Yuko na kuiteke bigari muni ya mewe kile chiko ngore bitinya. Ado tukumeti. Tigamana oki. Mosaje yotari kolemerwa. Inki yotari kolemerwa. Omukungu yabwate getija akoni chingem omukungu yabwate chingoko atugete akoni amagena ahoika mura wala Disemba wake bichuchu seli omowali ne visi bano waye kile zaire ngachikolembe tali omukungu wala Disemba mura yarete bakabagana kibesa nakyakoromi omusacha osacha abakora aho ni gumu iwa esa babu moko ne ligune Nilibuna kwa ajete vitu byose bikabe byaho ayekora aroni gole na 20% yogwakana na ebe baada ya wiki mbili tanyumo tinyumo gima yara baba bigari no abara aho kobono kwaje bazama ne visi ko se akyabore iko chibore abana bagende sukuru iko tokore wa kibore tiganda ara no sike mmaro wa alko ngare oso ako cheru mumo rusijibesa o tire buroti ko tiro karoro oyo na wajama tabiga temo mongale na masikali Mbora kuna bata ya 20% igeri go 20 garuzi kiri bwinya no maana mu mama aruzi yiki ayikiri bwinya amarenda na 16 lakini yakarako cha wakana yire ga wakana no ochikoira ruji ya serju nge muma omo akaya ko bano tuma na kire kiba no magana na eri na abako bagama tabiyo tigaire ira amakonye birangera no ya ira era ira ngenge rende tochotore lakini bana andore ndi mtola sebeta na kirumuma Baka korale wiki atabunga moro mateke muma na kurwa. Mara kurwa. Kibeza kiriacha kuoya bara nade bante biga. Anye tura chinyara ayonge kiri buinya moyere. No mana la koire. Ngaze 20% yire ngari yire. Eli munene baraka. Ngora aka na 20%. Ngamanya mori kama vuli. Mata alese binto vile tote abani ngabaro tonye binto bipore. Lakini wakabe chairman, wakabe treasurer, wakabe secretary 20%. Soma ukiza. Kile tari haraba. Ona jaharaba ya na kurumate kutira. Mwaje hiyo. Ndio ni kareta na ki. Wono, digabare ta kifasi podia basacha babo. Bakakama hayo ibatunyara. Nguma taba zina tubade kizenzi sana amo. Abasacha mokatuara isana. Mosaja tayora arangara ngeri ngare basi batiyo mawurane iwapa kana ne bichato akiri na yei komia saiba ndwarante abiyo laki
nduseli yewe lakini ngwa bana nebi kiengwa tama ntoro tongo wametema ayemose oye buyo oyo nduseli ole bango yega ole siri ngiko alakwa nduseli ada nduseli nonye inyega ada kwa gajeji ekewada kwa kala fotokopi ni kare ada kwa keiga tenga yasirire kwa bago koligi kara ande kabanda tinkunya koligi akataka arusi fotokopi ya musini ajio kuja kuliero musa bwana karara aje kumanya wanembere mupire eka kwa moiri ya gosinye yiba kwa ya no cha wabone eking ngangende ruwe na ya kare ngamona aliyo mobe njere ni mata magana ero magana kwa temne tikiya chirinji ngayese ya ne ramwa ya kwa ene kala kwa kiriye bichaka kino abo mutindi boti ano ya ro tindia kai bale ne fotokopi yake wande na ere wando mukungu yere tano bakora ayo anyane roni bakomogori ibara ko iwana nana ya iwana eri busarasini tana ko gana mo ya musini abarane mucha ko no ni mungo bieto mo to ko chike mo cha kana kana chikata ni poti kana ha tika kira kira yote tata tana ko leta mangana mabe ko chize mukungu yini ga ko linyama lyonye chingondi nechi usitie gatani okore emirimo n'amaboko aye ore n'omwoyo omuya ugize niga muna chimeri cy'abawunchoreria yabana niga akore ntendagere kurwa sense yale kagiti anda abori bo bego muna mora amundi yo tira bare ga wate biasa na bora maro ni bisingi komiko abane na yamo abere matatu ane atano abane ngaki abane mazaiwa yani mo jende baro njura choko Ibiriya te baba garu bon chuleria ogo sibe karo yene chingeni ogo sagawe bara te baba chingeni chia abayene nora ndango kariyo yobatra bakungu ngari wakoli abana babo chikumoda ki ile ngabana bako chingeni chirikios yaya abana bakungu abatwaruza diriale baruza diriale ngoki abaere tebose kyara baruza diriale Muriya te banga igaru munchuleria tariyo yoraira bosa okorara bose ibungo mbire mo kinse bigo teranga ere igako ire nero koroko okonya abande wabero nyege tukia kubuga tete tuliko kimogoro kogate bitumora akanyo ata eno moragwe no kwani wali bateraga okorire libatana gakiye akiara onyo nyo montole kangole konyu anganaye akina kibono ngokora injeli bunanta na tikete ko kimogondo mako mungako nyore korere bitumba ko kigeita yanta ko nyora ni duare yako ngakali malo akara akoro to ko yara ko konya mama ko yize sanga bya ko boga niga koboka kobori batuko oro iseri abantu benyumba yaendagira igo wana muna bakungwana bako igari ke tumuriza naenda karate kakana omwana mumurumu aba mwana mwese so mwaba yoko ngabona kabona ki imeje nima meye ndabungwa kama eye mari maraga yangete naene ichaba timara sina mandazi mware kila maji yo mwezi vote ango ya onko mokale oyo chuma oyo ayatire chinsi yaga ame chuma na no makonyi mermonde aro ere ni asali ebi chuchu bilia ngati abibeka gosi olingo oyaire chenge eli arambulira nabo tumama ngana ko ono inukara para igo chisamba bachirenko bokandore lakini Biblia ateba igakoboka koboreri otuko bana baerero bate munako babanga bagende skulu taliye yaya ane yaya eli yararete saa 5 era karara saa 2 wana ano jakiro katuma mangana osema sabumbo kanongo ikobuka iyo teba ngo ali onjoreri sakayeli moino iyo teba nga omukunguyo omusacha yega manye kadete asawo karanse egeita ogambe bina ikiya kwa amenye karate amasikani yaja kerete
turete wale korona musacho ndo chorumo tureti yego chikobange barasa de kare iriga kaba baki ngolio okwana ngolio mal ay karate ade ngolio okagaba gati kwaje kokwana koroma kumbe tare kokwana kia tare kokwana oyo gasi nyire ko gamba buai ngatiara akarate badere kinyureti ngate buai no mukungu ko gamba iki kia garata bato bakamenya no mukungu ko gamba ngakaosa runga ja buai ngabona ki ne baba mako minua ya ingi patioka yana ingi bata lingana ko bate ndebe no nyinje ndebe no nyinje na baba ko rabi ngone na ra ta iburo mo gambi na yenje no mo gambi na da kabini siri asiga ka mo gambi yeno ya kabana ki ingo kwa dele na so mo gambi agakuana banga na mona tokani abana ya da mosinda ya ta isi mo gambi ai ni mo gambi pi no mukungu gochibata arako mukungu ekiagara taigo koiba go mukwanere buno ngara aba koroni ade kumbe nonde naende na achete ade era kamoni wana kono ikara motika ekiagara bua yende topia ko amba no mukungu amangana ya bakungu bako amanga yare isaya isato ebungo komera biwe awa ko amba tacho ali motureti lakini gaire teliba gari musacho Bono musacho yo igamanye kadete kujya wetera so mukungu abana bakubuka bamoroko yo sese niri wanachire 28 niki bakumoroka yo sese niri omwana liyasa betusiri nyumya moja igaje takaewa bakungu baniro kaba bakamwata basacha bano ya chipiki abata yo mwana makaraza bara abungo yetaro mate omwana achiko yo obe tariere ano tigana omwana tengara isali tukoligi ma kadira yaro kasto mayare nge aruti ya kiru ikazo meki anguru kanye kuchimunga omwana tengara litukoligi ma mukungu ndo tabana abali mwabuye banganya ya bagose bakora bujja bana nale kama tanga mugo tuki wana bakorire buya nabwate sira gutigo mwana chombe nabwate wana ekaera nale kwanza na tebuli yo stima etiese kero igala ali mu amogore ile nzo Wajibu yale yarachianza yekabanga namba kwani teyo nosieko teyo wano kananga sayanda yuko na koiro rankoyo wano kanya koiro yuko angangwacho liaba alimu waerekere yuko wana asama ngana ya masaja karina matenga yengu masinini kori yoko sama verse 29 abakungu abange bakorira yarama yuko rengu masaja abakungu abange bakorira yarama ya Kolendaye kwa buwire bonze. Kolendaye kwa babuwire bonze. Kolendaye kwa babuwire bonze. Oyimo ukwana manganai no musacha. Wanege ngomokare inuya. Akora ta akora. Ede mejanda yainu. Yaani arosita arosia. Ni tukuri biaga korete mistake na lilio kokoro. Akara yesa tige ngabana musio mburia da otakata kuna ye demina mawe kiamuga na yoko bone sa tige yabana ne mburia sibeti na ya koringa esa tige bana montanare ke diria arona wakere pasi ngwa taba ngara mburia wakara kate buno ta ndara tina tiga ngamanyanga ninkora nindakora wakie gorda ngatiga chigani monta moja niabe komo yomo na yoko manyanga kanino yoko nyani meremo yoko ngabona kokono karanga yani kieke ndiara na karanga buyangu ante ate karera ara buyangu akaranga baka baigwa nganganya timo kwa appreciate ama ngana maya kwarekanire nkora cyane kamure waibogo cyane kera baka bagena kisesi sana amatubwate inu montigera abo iyo ikera indenga ringa rero tigandu ko Naenda ate chisuguli njiri chate chirije chuma. Era nkurugera. Mbeke chinko inke ngara. Mutero kimogo pare. Eyinde ndete mesa, mborete ninyama. Osende tene chingende, osena mabe. Ngo ikiago koragira okora. Tori go chinota baraki. Era minto aki. Garo kimamu aya. Ayawe sibia mahoko. Wara we ategera buno mwewe uno nyagitari. Era olienda kango ja koruga bagera kintu bare. Mwana bari bayo juma. Mwana bari. Bagera. Era olienda kango koruga
cyane irokirara bateba naya mangana maya kabeire teba rero uruba ngemu none ne yaba konyeso gatabuya ndabi naki ebunie rero yaba sonere teye muya yakora taki baro rabonti gete igo baro ananya komanyingi yana abeke karotoko yararaye sabari ekyara kuwa nakotebende ayote tinya tenga oyo sonere go timbu yaba sonere esa tiene ngia ego ya anude que tiene ya como toki munezeze ya toka tie keraki nje tota yuko na ke Biblia ya tabawa o mosaja ngumo kungu ya ko tabawa bakungu ba korira maya kae wa korira raki kwa mulire wale singa njomo tali kukwana mtu acha toka chema aisi bintu ona to bige tinga rimwe liwaro asenga njomo tateba tigira abanonye ngigo yona ya bali ngana liye ayo mongero temere bakalire ayo le jinsi yaga polisi ya ngombe ko geita tabyo mongero na meme ya ya la kwana ona kukwana wa kalire buja nje kuchina amanyanga ne chigote ngati kwa kwa polisi yote ino mongero waki ndo chene njene mere monari oyi wo kuja kukina no nyoro mwenge uranje oyi wo kona kotame ako chigoro chai nani naye njukenda bu yakuna rama hoja kali tuko irete njukenda bu nora homo kama ngaputeti ngara makiwatara asoko ngaputeti kolie zenga ngizenzi zilizana yamo na bango chenche menu ekinalenga radiko azisapa ekiagara kwata bilinga kwata ile kiomo ayanalenga radiko kwati ekatari kiamo kaso bana kiko kana ata ara ukuruka ekiagara kwata orojo rara yese kwa yara bakaboire oruoje bayatenga kwata kiomo saa 3 unkoreki ngate njebane yenzo kaunge ikiana nawe yete tayari ayabwata njerero sirene ngina maminolitu injukenda dale Biblia tango mosajo muya noyo gokarase mesa na bana baye mara ya Psalms 128 verse 2 to 4 abo karansa ekiagara tamanyeti abana baye mura bakro kwamba yeta yego songo oruoja akabaki ayekababa kababa bano eliyeta liye sukuru bakyokoro njetoli oruwo manyara batoli biliano ekiagara ekababa amale injukenda Tadi dikenda kungkono lho, cara kurang kuliye. Nane dia cara kunyoro, leo sikio motaka le kariane. Akara zete atare kobora, akara zete are kete kazo majiko jo. Okuno ya dara, elio sikio musiko mukiri timona ira. Kimate biasa. Matora jo. Ita na kobora. Ia kazo memo sire chae, ero sire. Kazo bayaro saya mulu. Ya te mama ati ngoja asengoje kuna kumelemo tadi kende araji etama barata ki etekende ngobi biya bataba omo kuru musafi oni iya bataba aba kungu bakorira maya kaya kuaba bulire bana mu batali bataba utajua ujui ngomo kungu wote bataba bakorira maya ngomo kungu isi ngomo ajali azo bataba kisaba Ora kutimba kwanza wakikai, saa tumelete kiba. Ebi ndio msikiera, hao baba kama etikende, kale kama etikende, kama kutuara kende, lakini ili tukiwe ile karara agaruke, sigakora ntibi, tupaka abantu kumwe malaika nyabegete. Okuma kana siasa, okorera mina wamba. Siasa mogorere mboli, wana ngena ro musubati kwenye bocha kana neki mboli oro sana, na ngena tana kama taenda kibaba. Ikatugera agubuo abamara miro musukamba kolianani era ko yakata tamigoja mona kona kosaberuo ro butoka maya ere bite byo mose ko yayi buna mayoja yete kwa katikole mere mobuo asaja na bateri uno komeke kavi uwe abe kulidia likorana batuta kiabra mukungu akora kende tuta kiabra ko nyara besa kinde chibesa na chuma kungu akanyara mara chiza kiro nane ya kanyara ko muo nane ya ko ruzi asore ekiara chimba ka chilimo tugate wichuchu birina byako na gochoga kama ariyo moyo mataka kala jira wa makungu ga bana ere moyo amare wichani nane ana ko ko liginga ki e wichuchu wori mbire byasi ya tinda
mambi bijuju byose bire bwa kada kyote bai ke tanga na gote ke ako ga cheges ama ta ibara oko bari kyarema uroma so auto batoni asa amroma ngio kyeri ngairende ngayeke bakieke kyacha kiebisa igono chenga na ona kale ira kurumanja igo baba igo ko ekigera kipo tazu Kaya kanene kaya juju kerike nganaila ekekende nkiale kunyara ko abagena ro mana mtazuru yale mtazuru limo jinga kierevuka werevu yu wapi ona baka hivi to pole matoka kwa aliemera vetatu akatebio sirini ikiwa sirini emesige ndio labu tolele tese akaya yomo kumwa nani akaachonga akaleta mara bakanyetuba wana yaganya wane eti akakosema kanaende oyete aende botakata marembe ayetera bibitemine byoito na kiuru kitoko kora bitokonye abana basome ariko jore binde tolie abuli yari otora aboge uko minimize go akomengeri pole musukukura yeka kamachere musukuku yeko mubiasi musukuku yeke egeteri ande kuaruka lakini masaiga inkoruka keri tuko ane koruka machieto ayeni already bagane detinga na kadike imoni imeteke mbekia rekirumuni etiana kiyo ya konkoni ni mugata maitachi ane igona wanate aba moga na muchwake bituma ayake bituma makungo mariri no ejare kono gosipemibuaye Biblia hata marigere yamage tabu atimorabi lakini ngajanga kwa abo sangereria aleta amo erine urabura woja anyara na bata yendogi ayabana kama mwana ayake bituma wake mbituma batorire ene waleke ndo imendo joji ama kama na bataji mango kago maana ndo joji wai kari mate wamara riga kama kwanza macha ngana bituma bilkwai Watu kunyara gwetu kama ajaijiri. Aba baro obuko bakorole lakini yo mwali toliko suka. Makungu to ko bajari go liso ko akeri tumego niyo gore ndo gakora kana nkiko nyakone bikabike. Bajira mama jama nje ngole yangu yezi mati nje rinde esu kukugo cha ko kana nje yo ni begete. Bali bata wachi anga sukumuna yale atangi kialete. Dade kwanza walimu wako na tikianga bokarosia mandazi omware ko sazimenya zae nkungu Yeremia isa naibere ebu 17:18 Meya abusina biri moino walimu ajeji kianga mosacho yorenge serio kenje kianga aelere kama utitei Obi Biblia tabanga hakurwe seri ga kenje tiwe yanga Omo kunga bate kamatiza niyo kenyoro hata kataka rasa bade bachire nero wake bitumegera baikere ababande tari bitumba bakoni wana na bako gase bitume binge lakini ngaye jareko tangana aye toli mongwe ni kende akini Biblia yabo ringa ni ngora jareko joro mukungu muya wana aye boko wakaja kuwe wori ngaki no mujande ebintu biri kora debi yabire Ayana bwate chinsa abana so mama abakungu mara gatatu babugata abasaja bakoni ande bare dini agatwara babarabuga kibabo kibakora Abigaili nabali no malebi orange lakini Abigaili amanyete bunakomenya nere oro yalyo abasaja ambaye bataikunywa lakini ababe bwetani ababakunywa ngakiaro bata okora to kamenya nere che Toromonto, nama yetere ti ayesa kwa yetereka ya bugegesa. Ama yete saka yetereka. Aye yes. Wachiwe tie ya bai. Nama yete karo morano ye kunire. Unakonye hapa ataila erino morano yuma banere tineta ke ye buge. Toromonto ama yesa tereke ti aya bugegesa. No change to kunyara. Ekiara tori bundi. Haleluya. Akabero ro ko Manjaro maboko na koligina kwa yuka ya tereke buge minto. Ayuka ya tereke buge bozo Victor. Tare ya ay Victor ye ko buga. Are buga tegesa. Hadara ba kiste ni chibuchete. Eta enda no ayere. Osema uno are. Na ay kana kala re ti ale. Akana ye tiuni ga tembe na ye ko buga. Na ta be kana ye tiuni kizi ya wamo na ye ko buga. Inje naye to motama ya sako le keretio. Oye tiuni Toki tiuni etiara karanya sabocha
agarako omwaka nare gosetai akie kia to bol ora na maseni dia mana sogo tegere sawa tata ya sai dia mana singi chukua pana mana kwa seri yugiri kuibueka wana magega tu amenyere mamichano kwa ni kwao asengi ndio gotamanya wana tuwasabiro tu abere ndike cyakora gando rugia tuamanyire nyo kana bangina wana tokonya gatoro torabangina turi moyo toko kole mirimo yawo ekerere mo baso ekero musunto taraja wana tuabere bitu abere to wakore karo komenya to ndike cyakora gando rugia tuwasabira siye so yoro motori ito